เชิญทุกท่านกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะกราบกราบกราบวันทามิเซโด Today is May 18, the third day of the retreat. Please Sayadaw give Dhamma talk about Bojjhanga Parit, how to practice and how to understanding the teaching of the Buddha, please to enlighten all of us. Sadhu, sadhu, sadhu. We will pay homage to the Buddha by reciting the Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Today we will start the first enlightenment factor, Sati Sampajañña, the enlightenment factor of mindfulness. ขออนุญาตแปลนะครับต่อไปก็จะเป็นการพูดถึงสติสัมโพชฌงค์ข้อแรกก็คือสตินะครับ I think in Thailand you may not translate this Pali word sati into anything, right? Similarly in Myanmar we don't translate sati. We keep as a Pali word because it's so deep and profound. We cannot find any accurate Pali words to translate into our own language. ขออนุญาตแปลนะครับคือสติเนี่ยเป็นภาษาบาลีและภาษาไทยก็ใช้คำว่าสติพม่าก็ใช้คำนี้เหมือนกันนะแต่อาจจะออกเสียงต่างออกไปเป็นตตินะ So in English we have many synonyms like a mindfulness, awareness, heedfulness, and forgetfulness. Many terms to use or to represent the Pali word sati. ขออนุญาตแปลนะครับสติเนี่ยแปลว่าความระลึกได้สำนึกพร้อมอยู่ใจอยู่กับกิจจิตอยู่กับเรื่องนะครับในสติเนี่ยภาษาอังกฤษก็มีหลายคำเช่นคำว่า mindfulness แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยพอแปลแล้วก็ไม่ค่อยตรงกับสติที่ต้นบาลีครับ So here we have to introduce another English words such as remembrance or maybe perceiving very firmly, continuously, or knowing one thing continuously. So actually there are many words we have to use to translate or to understand the Pali word sati. But today I have to introduce how we approach all the mental factors according to our own tradition. ขออนุญาตแปลนะครับสติความระลึกได้ความสำนึกได้นะครับภาษาอังกฤษก็มีหลายคำอย่างเช่นคำว่า remembrance แปลว่าความจำได้นะครับแต่ว่าพอแปลความหมายก็จะไม่ตรงกับความว่าสติโดยตรงนักครับ In every single mental factors they have their own characteristics, function, manifestation, and proximate cause. ในองค์ธรรมที่เป็นโพชฌงค์นะครับทุกๆโพชฌงค์ก็จะมี characteristic ก็คือลักษณะเฉพาะมีฟังก์ชันหรือมีกิจมีรสรสะนะครับแล้วก็มีอะไร4อย่างซึ่งผู้ท่านที่เรียนพระวิธรรมคงรู้จักดีว่าเป็นลักษณะที่จตุกะครับ But when we talk about the concept, we may not have these 4. No characteristics, no function, no manifestation, no proximate cause. ครับเวลากล่าวถึงองค์ธรรมแต่ละองค์ก็จะมี4ข้อนี้ครับก็จะมีว่า
ทำกิจอะไรมีรสมีรสอะไรแล้วก็มีอะไรเป็นเหตุใกล้ครับ Then now in Sri Sampajañña, what's the definitions of sati? In Pali we have Okanana Lakkhana Sati. The characteristics of mindfulness or sati is supporting or taking up firmly. ลักษณะที่เป็นลักษณะเฉพาะของสตินะครับก็คือ support ก็คือประคับประคองแล้วก็ taking ก็รับเอาไว้ชักชวนให้ถือเอาคติไว้สนับสนุนเนี่ยเป็นกิจของสตินะครับ So when we talk about upagahana, gahana means actually grasping or taking. It will take objects continuously, firmly, without missing. This is the nature, the characteristics of mindfulness. ลักษณะเฉพาะของสตินะครับมีชื่อเป็นภาษาบาลีว่าอุปคันนะหะอุปคันหานะลักขณาสติอุปคันหานะนี่คำหนึ่งลักขณาก็คือลักษณะแล้วก็สตินะก็คือสติเนี่ยมีลักษณะต่อไปนี้ได้แก่ชักชวนให้ถือเอาคติในธรรมอันดีก็คือให้ถือความดีแล้วก็ประคับประคองสนับสนุนอย่างมั่นคงอันนี้เป็นลักษณะของสติครับ Then we also have another definition, apilapana lakkhana sati. That means not floating away from the object. ลักษณะที่สองของสตินะครับก็คืออปิลาปนะลักขณาสตินะครับก็คือสตินี่มีลักษณะเฉพาะอย่างไรก็คือเตือนไปในธรรมทั้งหลายว่าทำสิ่งนี้สิ่งนั้นหรือสิ่งนี้ดีหรือชั่วมีประโยชน์หรือไม่มีแล้วซ่องเสพเฉพาะธรรมที่ควรเสพทำให้ระลึกธรรมที่ดีได้นั้นสติก็เป็นผู้ตัดสินใจว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีครับ So which means we can know the object deeply, firmly. This is called sati. ลักษณะของสติอันนี้ก็คือว่าเป็นผู้แยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วเราเลือกโดยมากไม่ใช่โดยมากสติอาจจะต้องเลือกด้านที่ดีครับ Then the function. In Pali, asamosana rasa. The function of sati is here the absence of confusion or non-forgetfulness of the object. สติมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือสัมโมสนะรัสสะมีรสอะไรรสของสติก็คือความไม่หลงลืมความไม่สับสนครับเป็นรสของสติครับ When we say samosa, that means confusion. Sometimes we know the objects not very clear. We get confused. At that time, sati cannot arise. When we have sati, the function of sati is not confusion. Okay? เมื่อกี้นี้มีคำว่าอสัมโมสนะรัสสะรสของสตินะครับรสของสติมีอะไรก็คืออสัมโมสนะอะนี่แปลว่าไม่สัมโมสนะแปลว่า confuse หรือว่าสับสนเพราะฉะนั้นลักษณะของสติรสของสติในที่นี้ก็คือมีความไม่สับสนไม่หลงลืมครับ Then here we have another explanation about it. That means not forgetful. Right? Then that means not forgetfulness of the object. อันนี้ก็เป็นลักษณะของสติที่ว่าจะทำการแล้วไม่หลงลืมครับ So from time to time we know the object, sometimes we forget. That means we don't have sati, we don't have mindfulness. เพราะนั้นในสถานการณ์ต่างๆถ้าว่าเราหลงลืมอะไรนั่นก็คือเราไม่มีสติครับ When sati is functioning well, we may not forget the object. ลักษณะเฉพาะของสติอันนึงก็คือไม่หลงลืมวัตถุครับ Then the next one, arakha pachupatthana. The manifestation is as guardianship of the mind and the object. ลักษณะของสติอีกอันหนึ่งก็คืออารักขะปัจจุปฐานะครับอารักขะภาษาไทยก็คือรักษาครับก็เป็นผู้รักษาจิตเป็นผู้รักษาจิตทำเพราะนั้นจิตของสติอันนี้ก็ได้แก่ทำการรักษาจิตและรักษาอารมณ์ครับให้อยู่ในสิ่งที่ดีครับ Okay, here I should introduce something about the arising of mind. When the mind arises,
the mind alone cannot arise. It will arise together with other mental factors. ปกติแล้วในการเกิดของจิตเนี่ยจิตไม่ได้เกิดโดยลำพังเดียวๆก็จะมีองค์ธรรมที่เป็นนามธรรมเกิดขึ้นด้วยครับ Okay, I think yesterday or maybe the day before yesterday I have already channeled one Pali word. Chakkunja paticca rupecha paticca upajjati chikku vinyanan tainan sankati phasso phassapattaya vedana. Right? You remember this Pali? อย่างที่สวดมนต์กันมานะครับก็จะมีอะไรเป็นสาเหตุหรือเป็นเหตุใกล้ของอะไรเช่นผัสสะเป็นเหตุใกล้ของเวทนาผัสสะนี่ก็เป็นเจตสิกเวทนาก็เป็นเจตสิกหรือที่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตครับ So at the time I also talk about Darshan sensation. Kayecha paticca phattaphecha paticca upajjati kaya vinyanan tainan sankati phasso phassapattaya vedana. Right? You may remember this Pali. ก็อย่างที่สวดกันมานะครับว่าอะไรเป็นเหตุของอะไรก็อยู่ในปฏิจจสมุปบาทครับ Okay, so now I have to translate that one. We have the Patavaramana, tangible object. Right? The tangible object will impinge on body translucency. มีปัจจัยอยู่10อย่างนะครับที่มีผลต่อความผ่องใสของกายครับหรือความใส At the time we have body consciousness. Body consciousness arises. ครับอันที่หนึ่งก็คือระดับความรู้ตัวนะครับ consciousness ครับ So the contact between these three, the body translucency, the tangible object, and the body consciousness. This arising together with the combination of these three is called phassa, contact. Without contact, we cannot know the tangible object. ก็มีองค์ธรรมต่างๆก็ที่เกิดขึ้นพร้อมกับผัสสะซึ่งทำหน้าที่กระทบกับนามธรรมครับ Then they also mention phassapattaya vedana. There's a feeling, good and bad. หลังจากผัสสะกระทบกับสิ่งต่างๆทั้งรูปและนามแล้วก็จะเกิดเป็นเวทนาหรือความรู้สึกครับ Then we have another source from Satipatthana Sutta. You may have memorized this sutta. Then they mention sarakan tiktan dipachanati. Right? ท่านถามมาว่าที่ท่านสวดบาลีมานี่จำได้หมดทุกคนไหมผมจำไม่ได้นะครับ So that means the mind that arises together with the raga, lust, or attachment. อันหนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับใจก็คือราคะหรือความโลภครับ Okay, here the main point is I just wish to talk about the mind alone cannot arise. It will arise together with many other mental factors. Now here Sati, it cannot arise alone. It will arise together with many other mental factors, including consciousness. ปกติของจิตนี่นะครับเป็นสภาพนามธรรมที่เกิดอย่างเดียวไม่ได้ก็จะต้องมีนามธรรมอื่นๆเกิดขึ้นด้วยก็รวมเรียกกันว่าเจตสิกสำหรับผัสสะเวทนาก็เป็นเจตสิกด้วยครับ So here when we talk about arakha pachupattana, the manifestation is the guardianship. That means it will guard the mind, the object. Not only that, there are many other associated mental factors. For example, like a contact, feeling, volition, intention. All these things will arise at the same time. The mindfulness will guard all their functioning to work properly. กิจของจิตกิจของสติอันนี้นะครับก็คืออารักขปัจจุปฐานะนะครับอารักขนี่คือรักษานะครับก็ทำหน้าที่รักษาจิตและอารมณ์ทีนี้การรักษาจิตเนื่องจากว่าจิตเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเป็นนามธรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นเดียวๆก็จะมีนามธรรมอื่นที่เกิดพร้อมกับจิตที่เรียกว่าเจตสิกเช่นผัสสะเวทนาเจตนาก็เป็นความตั้งใจทีนี้เมื่อสติเนี่ยเกิดพร้อมกับจิตแล้วเนี่ยสติเนี่ยจะทำหน้าที่รักษาทุกอย่างที่เกิดพร้อมกันทั้งหมดครับ So another one is Visaya Bhimukha Bhava Pachupattana. This is another definition, another manifestation. That means it's a turning to the object. It will make the mind to turn into the object.
This is called Visaya Vimukha Bhava Paccupatthana. ลักษณะของสติอีกอันนั้นก็คือวิสยะพิมุขิภาวะปัจจุปัฏฐานนะฮะวิสยะนี่ภาษาไทยก็คือวิสัยนะก็เป็นภาวะของจิตที่เผชิญหน้ากับอารมณ์การเผชิญหน้ากับอารมณ์เนี่ยเป็นหน้าที่ของสติครับ So it will let the mind to face the object, or it will let the mind to turn to the object. This is called manifestations of mindfulness, sati. สติเนี่ยทำหน้าที่เผชิญหน้ากับอารมณ์นะแล้วก็ประคับประคองทำให้จิตและนามธรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตก็คือเจตสิกเป็นชนิดที่ดีหรือเรียกว่าโสมนัสธรรมครับ So now we have a proximate cause. The proximate cause of sati is very firm or strong perceptions. In Pali we call tira sanya patatana. ลักษณะของจิตอีกข้อหนึ่งก็คือทีระสัญญาปัฏฐฐานะทีระเนี่ยภาษาไทยก็คือคำว่าเสถียรแปลว่ามั่นคงสัญญาแปลว่าความจำก็คือทีระสัญญาก็คือมีความจำที่มั่นคง So สำ we หรับ may สติก็มีความจำที่มั่นคงเป็นเหตุใกล้ครับ so we may perceive the object very strongly, very firmly. This is called tira sanya. ถ้าหากว่าเรามีความจำอะไรที่มั่นคงความจำนั้นก็เสถียรหรือเรียกว่าสติระสัญญาเพราะฉะนั้นคนที่ความจำดีก็จะมีสติดีครับถ้าเป็นความจำที่ไปในกุศลครับ Now we also have another definition. Kayati satipatthana patatthana. That means the four foundations of mindfulness is also the proximate cause of sati. Again please. Four foundations of mindfulness is also the proximate cause of sati. ข้อแรกก็นี้ strong perception ก็ยังเป็นทีระสัญญาก็ความจำที่มั่นคงก็เป็นเหตุใกล้สติแล้วก็รากฐานอีก4อันของไฟของสติ Okay. What is the four foundations of mindfulness? The proximate cause. The proximate cause is four foundations. Kaya nupassana satipatthana, Venanupassana satipatthana, four satipatthana. อ๋อครับเพราะนอกจากความจำที่มั่นคงคือทีระสัญญาและอีกข้อหนึ่งก็คือสติปัฏฐาน4ต้องขออภัยนะครับสติปัฏฐาน4ก็เป็นเหตุใกล้ของการเกิดสติครับ Okay, now here we have to introduce miccha sati. We have samasati, right mindfulness. We also have miccha sati, wrong mindfulness. Right? ในเมื่อเรามีสัมมาสตินะครับคือสติที่ดีเป็นเหตุของกุศลแล้วก็จะมีมิจฉาสติหรือว่าสติที่ผิดเป็นเหตุของอกุศลครับ Sometimes when you remember something, it just produces akusala, unwholesome mind. This is the miccha sati. If you are memory, remembrance, or mindful or heedfulness produce wholesome, this is a samasati. ในขณะที่ทีระสัญญาหรือความจำที่มั่นคงในเรื่องที่ดีเช่นความจำในพระธรรมเป็นเหตุใกล้ที่จะทำให้เกิดสติความจำที่มั่นคงในเรื่องที่ไม่ดีก็เป็นเหตุใกล้ของมิจฉาสติหรือว่าสติที่ผิดครับ As a human being, we have to experience both good and bad. Sometimes when we remember many bad things or bad memory of the past, sure we may have many akusala, right? Sometimes worry, sorry, greedy, or maybe angry, many akusala. At the time, miccha sati. สำหรับคนทั่วไปก็มักจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตหรือว่ามีความจำที่ไม่ดีอดีตส่วนใหญ่แล้วความจำไม่ดีและประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตจะเป็นเหตุใกล้ทำให้เกิดมิจฉาสติหรือสติที่ไม่ดีครับ So as we have already talked about samasati, right? Samasati is only good things. For example, you may remember good things you have done for many people. You may remember good morality you have already observed or undertaken. You may remember your charity in the past. All these things can be considered as samasati. ในถ้าว่าเรามีความจำในด้านที่ดีในด้านที่เป็นไปเพื่อกุศลนะครับเช่น
เป็นผู้ที่มีรักษาศีลได้ดีมาเป็นเวลานานศีลนั้นก็เป็นเหตุใกล้ทำให้เกิดสัมมาสติได้เช่นเป็นเหตุใกล้ของศีลานุสติหากว่าทำทานมาเป็นเวลาก็จะเป็นเหตุใกล้ของจาคานุสติได้ครับ So I have already said many times here, Sati is always needed. Sati is a key player when we are balancing, controlling faculties, when we are developing non-enlightenment factors, right? ดังที่ท่านกล่าวมาแล้วนะครับสตินี่มีเป็นที่ต้องการในที่ทั้งปวงหรือว่าเป็นปัจจัยหลักของการควบคุมอินทรีย์5แล้วก็เป็นปัจจัยหลักในการควบคุมโพชฌงค์7ให้เป็นไปด้วยดีและมีความสมดุลครับ Not only that, actually Sati is also important for our living, for health, for wealth, or for any daily activities. When we are mindful, we have less mistakes. If we are forgetful, more mistake. Right? That's why mindfulness is always needed, everywhere, in any conditions. สติในที่ต้องการในที่ทั้งปวงแม้กระทั่งในการใช้ชีวิตหรือมีความเป็นอยู่เช่นการทำกิจกรรมต่างๆถ้าหากว่ามีสติดีก็มักจะทำการงานต่างๆทำธุรกิจต่างๆได้ดีครับ So we can also say wise attention. If we have wise intention, we can also develop mindfulness of the enlightenment factor of mindfulness. ความใส่ใจในเรื่องที่ดีก็เป็นเหตุให้มีสติที่ดีด้วยครับเช่นความใส่ใจไปในธรรมะครับ Okay, now I should introduce the four things lead to the arising of the enlightenment factor of mindfulness. ต่อไปก็จะเป็นการกล่าวถึงปัจจัย4ข้อที่นำไปสู่การเกิดสติสัมโพชฌงค์หรือสติครับ The first one is Sati Sampajañña. Sati Sampajañña means mindfulness and clear comprehension. ปัจจัยข้อแรกที่นำไปสู่การเกิดสติสัมโพชฌงค์ก็คือสติสัมปชัญญะสัมปชัญญะในที่นี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของปัญญาก็คือเป็นผู้ที่มีสติและมีความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนครับ So I will introduce the four things first, right? Then two, Mukta Sati Bukkala Parivajana. That means the avoiding of a person with confused mind. ข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือมุทธาสติปุคละปริวัจนะปุคละนี่ภาษาไทยก็บุคคลนะครับมุทธานี่ก็ฟุ้งซ่านก็คือให้หลีกเลี่ยงบุคคลที่ฟุ้งซ่านสับสนอย่างเช่นถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับคนบ้าบ่อยๆก็สติก็จะหายไปครับ Then three, Upatita Sati Bukkala Sevana. Association with persons who keep mindfulness ready for application. ข้อที่3ครับปัจจัยของการเกิดสติสัมโพชฌงค์ก็คืออุปธิทัสสติปุคละเสวนะเสวนะนี่ภาษาไทยก็คำว่าเสวนาปุคละภาษาไทยก็บุคคลอุปธินี่แปลว่าดีก็คือเกี่ยวข้องกับคนที่มีสติดีครับ Then four, Tatadimutata, inclination towards mindfulness, or we can also understand willingness to develop the mindfulness. ข้อต่อไปก็คือตถาธิมุตตะก็คือความน้อมไปเพื่อสติในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนก็น้อมไปที่จะทำอย่างมีสติแล้วก็เต็มใจตั้งใจพัฒนาสติเช่นตั้งใจเจริญกรรมฐานครับ Okay, now we will approach one by one. The first one, Sati Sampajañña. I have already explained Sati. What is Sati? But now I have to explain Sampajañña. ต่อไปท่านจะทบทวนทีละข้อนะครับข้อที่1ปัจจัยนำไปสู่การเกิดสติก็คือสติสัมปชัญญะสติได้กล่าวไปแล้วต่อไปท่านจะอธิบายสัมปชัญญะครับ So the first one is Sattaka Sampajañña. Sattaka Sampajañña means the clear comprehension of the purpose or the beneficial. ข้อแรกของสัมปชัญญะก็คือสัทธกะสัมปชัญญะหรือคำว่าสัทธกะสัทธกะในที่นี้ก็หมายถึงว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเป็นผู้ที่มีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ชัดเจน
และเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่ดีครับ Okay, now I should approach practical way. For example, when we are going to go some pagoda or some temple, we have to check what's the purpose of going there. So if we are going to that place to meditate, for example, then we have to check is it quiet or noisy. Right? เรายกตัวอย่างสัทธกะสัมปชัญญะนะครับหรือการพิจารณาสัมปชัญญะว่ามีวัตถุประสงค์ไหมมีเป้าหมายไหมแล้วก็เหมาะสมไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นพระเจดีย์เนี่ยถ้าหากว่าจะไปก็ควรพิจารณาว่าช่วงเวลาที่ไปพระเจดีย์มีความเงียบสงบหรือไม่ถ้าว่ามีเทศกาลก็อาจจะไม่ไปก็ได้แล้วก็ไปช่วงที่มีความสงบครับ So you may go to Emerald Pagoda, right? Very crowded, right? It's good to visit, but not good place for meditation. สำหรับพระเจดีย์บางแห่งนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากสำหรับการทำสมาธิถ้าอย่างนั้นสัทธกะสัมปชัญญะก็คือควรจะไปครับเพราะว่ามีประโยชน์ So similarly, sometimes we are going to see very senior bhikkhus, but he may have many devotees. It's very crowded. Then it's not the time to visit him. ถ้าว่าต้องการจะไปหาพระเถระเพื่อแสดงความเคารพหรืออะไรก็ได้ก็ควรพิจารณาว่าในขณะที่ไปเนี่ยมีประโยชน์ไหมเช่นว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยท่านมีกิจมากมีกรณียะมากมีโยมมีแขกมากก็อาจจะไม่ไปเพราะว่าจะวุ่นวายต่อการรบกวนสมาธิครับ I think many of you may have been to Taektiyo in Myanmar, Golden Rock, right? Very crowded, right? It's a good place to visit, but not a good place for meditation. Golden Rock. ใจที่โยท่านก็ยกตัวอย่างนะครับพระเจดีย์ใจที่โยก็คือพระธาตุอินแขวนพระธาตุอินแขวนนี่ก็เป็นสถานที่ที่มีผู้คนมากก็ควรพิจารณาว่าถ้าเราไปแล้วเนี่ยจะได้ความวิเวกไหมแล้วก็มีคนมากๆเนี่ยจะสามารถทำสมาธิได้ไหมอันนี้ก็ควรพิจารณาเป็นสัทธกะครับ Okay, if we summarize, when we go somewhere, if we can develop our meditation, our concentration, this is beneficial. Although we go somewhere, we see competent teacher, we see many senior bhikkhus. If it does not make our concentration stronger or better, it's unsuitable. สำหรับสัทธกะสัมปชัญญะก็ควรพิจารณาว่าไปแล้วมีประโยชน์ไหมนะเช่นว่าสมมติว่าไปในสถานที่นั้นแล้วไปพบครูบาอาจารย์ที่ดีสำหรับการทำสมาธิก็ควรไปถ้าว่าไปพบไปแล้วผู้คนวุ่นวายไม่เป็นสถานที่ที่นั่งสมาธิไม่ได้ก็ไม่ควรไปครับ This is the example, right? We may have many other examples. For example, going to funeral. Oh, it will be different from Myanmar, right? In Thailand, you cannot see the corpse, right? They cover very well, right? When you go to funeral, you cannot see the dead body, right? You cannot see, right? Okay, this is different from Myanmar. So, okay, in Myanmar, not all everywhere, like in Pao Doya, for example, right? When they invite Pao Bhikkhu to the funeral, they will open the coffin. We can see the dead body. This is aspa meditation. They will show us the dead body, right? อันต่อไปที่ควรพิจารณาก็คือจะไปดูศพไมคอปส์นะครับก็คืออย่างเช่นในพม่าเนี่ยถ้าหากว่าต้องการพระภิกษุต้องการจะไปดูเนี่ยเขาก็จะเปิดโลงให้ดูก็ควรพิจารณาว่าสภาพอย่างนั้นเหมาะสมกับเราหรือไม่มีประโยชน์หรือไม่ครับ Another thing is a little bit different from other countries in Myanmar. Mostly in Myanmar we keep natural dead body without decorating, right? But in other countries, when they are alive, not that beautiful. When they pass away, more beautiful, right? สำหรับในประเทศพม่านี่ก็สามารถที่จะไปขอดูอสุภะได้เลยก็คืออย่างเช่นแบบว่าไปขอดูว่าศพที่เน่าเปื่อยไปตามลำดับจะมีลักษณะอย่างไรครับ Anyway, so there will be different dead body in the cemetery. So male meditator should see male dead body.
female meditator should see female dead body for Samatha practitioners. แม้แต่กระทั่งการไปในป่าช้าเพื่อจะดูศพที่เน่าเปื่อยไปในระยะต่างๆก็ต้องระวังเช่นโดยทั่วไปแล้วผู้ชายหรือผู้ชายก็ควรดูศพที่เป็นผู้ชายผู้หญิงก็ดูศพที่เป็นผู้หญิงเพื่อป้องกันการเกิดราคะครับ So by going to funeral we may not feel any sense of urgency or we may not feel any like a samvega, right? Sense of urgency or we may not feel anything better for meditation. This is not beneficial, right? Not only that, sometimes attachment arises. It gets worse. So although we go for funeral, we have to check whether it's suitable or is beneficial or not. แม้กระทั่งการที่จะไปงานศพก็ควรพิจารณาว่ามีประโยชน์หรือไม่ต่อการทำสมาธิว่าสถานที่เช่นว่าสถานที่นั้นมีความแออัดมีผู้คนเยอะหรือไม่คนที่อยู่มีอะไรไหมอย่างในไทยก็อาจจะมีแบบคนเมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ Okay, it will be very long if we summarize. Whatever thing you do in your daily life when you are meditating, for example, listening to Dhamma talk. Some of the Dhamma talk make you confused. So you should not listen to that kind of Dhamma talk. แม้แต่การฟังธรรมก็ควรพิจารณาว่าจะฟังธรรมะของใครแล้วก็เมื่อไหร่เพราะว่าการฟังธรรมที่ไม่เหมาะสมก็สามารถจะทำให้เราเกิดสับสนได้หรือไม่สบายใจได้ครับ So after listening the Ovada of senior Sayadaw or if you listening to the Dhamma talk, you can get motivation. Right? Then also you have very strong confidence. You can practice it better. Okay, that kind of things will be okay. ธรรมะการแสดงธรรมที่เราควรจะฟังคือธรรมะที่ทำให้เกิดความอาจหาญเบิกบานร่าเริงคือเราสามารถที่จะทำความเข้าใจได้แล้วก็มีความกระตุ้นทำให้เราอยากจะปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นครับ Okay, now the first one, Sataka Sampajañña. That means we must know the benefits or we must remember the purpose of doing something. Like listening to Dhamma talk, go and see the senior bhikkhus or go to the funeral or go to pagoda or anything. ครับสรุปข้อที่1นะครับสัมปชัญญะข้อแรกก็คือสัตตกะสัมปชัญญะสัตตกะสัมปชัญญะนี่ก็พิจารณาประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์เช่นการจะไปงานศพไปดีหรือไม่การจะไปพระเจดีย์การจะไปหาพระเถระในขณะนั้นสมควรหรือไม่ต่อการปฏิบัติธรรมของเราครับ Then the next one is Sappaya Sampajañña, the clear comprehension of suitability. ข้อที่2ก็คือสัปปายะนะครับสัมปชัญญะภาษาไทยก็ตรงกับคำว่าสบายครับก็คือ suitable ก็คือพิจารณาว่าเรื่องนั้นๆมีความเหมาะสมและมีความพอดีหรือไม่ถ้ามีความเหมาะสมด้วยพอดีด้วยก็สมควรครับ Okay, if we summarize, if we have to go to very crowded area, this is unsuitable for meditators. ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าจะไปในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านหาแล้วก็วุ่นวายก็อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการทำสมาธิครับ Okay, so I have to review previous one, right? For example, we may go to pagoda. It's very crowded in that area. It's an unsuitable place to go. Go to senior bhikkhus. Also very crowded in the monastery. We should not go. Go to funeral. It's very crowded with many people. We should not go. It cannot make our concentration improve. ในข้อที่2นี่ก็สัปปายะก็คือสิ่งนั้นเนี่ยเป็นที่สบายหรือว่าเหมาะสมและพอดีสำหรับเราแล้วก็สำหรับการปฏิบัติธรรมหรือไม่เช่นการไปหาพระเจดีย์พระเถระหรือว่าการไปงานศพถ้าหากว่ามีผู้คนเยอะแยะหรือมีคนพาลอยู่มีคนที่ไม่เหมาะสมอยู่ก็ไม่ควรไปครับ So I have already said something about suitability about dead body, right? For female meditators, female dead body is it suitable? For male meditator, male dead body is it suitable? อย่างเช่นการไปดูอสุภะหรือศพที่กำลังเน่าเปื่อยถ้าหากว่าเป็นผู้ชายก็ควรดูศพผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็ควรดูศพผู้หญิงเพื่อป้องกันการเกิดราคะครับ Okay, now one more thing about the suitability. Sometimes if we have good conditions, we can improve very easily. We have one story in Dika Nikaya. Okay, later.
ในบางครั้งนะครับถ้าว่ามีความเหมาะสมทำสภาพธรรมต่างๆและการปฏิบัติต่างๆก็จะดีขึ้นครับ From one monastery, a Samneras and bhikkhus, a bhikkhu was going to collect the wood to make toothpick. They were in the forest. ในครั้งหนึ่งนะครับก็มีสามเณรเข้าไปในป่าเพื่อแสวงหากิ่งไม้ครับ The Samneras goes up a hill. After that, facing to the east, he could see a dead body. หลังจากนั้นก็สามเณรก็ไปเห็นศพของคนที่ตายแล้วครับ Then he used to practice asva meditation. When seeing the dead body, he could concentrate very well, easily. Although he could attain the first jhana, he could also proceed practicing vipassana. He could attain Sadapati, Sakadagami, Anagami. After that, he remembered the bhikkhus. สามเณรนั้นเป็นผู้ที่มีปกติอบรมเจริญอสุภะหรือพิจารณาความไม่สวยงามของศพอยู่แล้วเมื่อได้เข้าไปในป่าแล้วก็เห็นศพเนี่ยก็สามารถเจริญฌานได้ฌานที่1ทันทีแล้วก็เจริญวิปัสสนาต่อก็ถึงความเป็นพระอนาคามีหลังจากนั้นท่านก็นึกมาได้ว่างานของท่านก็คือพระภิกษุใช้ท่านให้ไปหาไม้ครับ At the time, the bhikkhu also calling him, where are you? Then he came back. And he just asked the bhikkhu, Bhante, please go uphill. After that, face the east. You can see something. Try. Bhikkhu also go there, do the same. He could also concentrate well. He could also attain arhatship there. สำหรับพระภิกษุนั้นก็ตะโกนเรียกสามเณรสามเณรก็บอกพระภิกษุว่าขอให้ท่านเนี่ยไปทางตะวันออกและท่านจะได้เห็นอะไรบางอย่างพระภิกษุนั้นเป็นผู้ที่มีฉลาดและชำนาญอยู่แล้วท่านก็เจริญอสุภะแล้วก็ได้ฌานหลังจากนั้นก็ได้เจริญวิปัสสนาต่อจนเป็นพระอรหันต์ครับ So you can imagine these are only supporting causes of meditation improvement, right? Now, Sataka Sampajañña, the purpose or the benefit, this also only supporting cause of meditation. Now here, second one, right? We also already mentioned Sapaya. Sapaya means beneficial. Sorry, the suitability. This is also supporting cause of meditation. ในเรื่องนี้ที่สามเณรแล้วก็พระภิกษุได้บรรลุธรรมจากอสุภกรรมฐานก็จะมีย้อนกลับไปที่สัมปชัญญะ2ก็คือสัตตกะสัตตกะที่1ก็คือไปที่นี่มีประโยชน์ไหมสำหรับสามเณรและพระเนี่ยไปแล้วได้ฌานได้บรรลุธรรมก็ถือว่ามีประโยชน์ข้อที่2ก็คือสัปปายะไหมเป็นที่สบายไหมสบายก็ไม่ใช่ไปพักก็คือสบายต่อการเจริญธรรมหรือว่าสมาธิวิปัสสนาอันนี้ก็เป็นที่สบายแล้วก็ได้บรรลุธรรมก็ได้สัมปชัญญะทั้ง2ข้อครับ Okay, now we have the third one, Gochara Sampajañña, the clear comprehension of the objects of the domain. Okay, here when we talk about domain, it will be a little bit messy. You can misunderstand. So that means when we say Gochara, this also refers to the village we go for Pindapata. Okay? ข้อที่3ครับสัมปชัญญะในที่นี้ก็คือโคจรสัมปชัญญะโคจรนี่ภาษาไทยก็ตรงกับคำว่าโคจรหมายถึงสถานที่ที่จะไปอย่างเช่นว่าสถานที่นี้ควรจะไปบิณฑบาตหรือไม่ครับ So that means we must have meditation subject when we are going for Pindapata. So we call this kind of practice like a Kata Pachakata Vata. Kata Pachakata Vata means when we go for Pindapata, we mindfully go there, focus on the main object, meditation subject. When we come back from the village to the monastery, doing the same, focus on the meditation subject, come back. This is called Kata Pachakata Vata. ท่านก็แสดงคำบาลีนะซึ่งผมก็จำได้ไม่หมดแต่ว่ามีภาษาไทยแปลว่าการเจริญกรรมฐานขาไปและขากลับคตะนะก็คือขาไปเนี่ยสมมติว่าเจริญกรรมฐานอะไรขากลับก็ต้องรักษากรรมฐานนั้นกลับมาด้วยนะก็เป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะได้บรรลุธรรมนะข้อนี้ก็จะเป็นโคจรสัมปชัญญะก็คือเป็นสถานที่ที่ควรไปควรกลับครับ
Okay, so now how to do practically, right? I should introduce this one first. So ancient times, we have some example of some Mahatheras. For example, Pusa Deva Mahathera. He practiced Katapachakadawata. ในสมัยก่อนก็มีพระมหาเถระที่เจริญคตปัฏฐานกรรมฐานก็คือกรรมฐานในขาไปและขากลับครับ So how he practiced? Actually, when we go for Paintapada, we have to walk very long distance. So on the way, there are many trees, rock, stones, many things, right? So he may make his own landmark on the way. For example, okay, now here we don't have a tree, right? Okay, I should do example from that lamp to that lamp, for example, to lighten. This is one distance, right? He may determine from this lighten to that lighten, and will mindfully focus on the breathing, and will walk. Determine. He try as he determine, walking a little bit slower than normal walking. After that, he just do normal walking meditation, focus on the meditation subject. Right? This is the first part. Okay. ก็ในสมัยหนึ่งมีพระเถระที่นับถือกรรมฐานนี้คือการเจริญกรรมฐานขาไปและขากลับนะครับแล้วก็ในระหว่างทางนี่ก็จะมีอุปสรรคต่างๆเช่นมีหินขวางทางอะไรอยู่นะแต่ว่าท่านก็จะใช้หินเนี่ยทำเป็นเครื่องหมายว่าจากสถานที่นี้ไปถึงสถานที่นี้เนี่ยกรรมฐานไม่ควรจะขาดเลยครับ Again, this lighten to that trying pot there. Let's say he determined, and he just focus his own object, then move slowly until that place. เพราะนั้นถ้าจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเช่นท่านวางก้อนหินไว้ที่หนึ่งไปอย่างอีกที่นึงเนี่ยท่านก็จะต้องเจริญกรรมฐานนี้โดยการเดินไม่เร็วนักหรือเดินช้าๆไปแล้วบางท่านเนี่ยถ้าหากว่าจำเป็นเกิดกรรมฐานขาดท่านจะกลับมาเดินใหม่ที่เดิมครับ So sometimes he was negligent. Maybe for a few seconds he could not know his object. So for example, between these two lighten, if he was forgetful, he could not know the breathing. He will come back to this line, this lighten, then move again. อันนี้ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับก็คือว่าถ้ากรรมฐานขาดเช่นกำหนดลมหายใจแล้วขาดสัก2ลมหายใจก็ต้องกลับมาจุดที่ตั้งต้นใหม่แล้วกลับเดินไปใหม่ถ้ามีโยคีปฏิบัติแบบนี้เราก็อาจจะเห็นโยคีเดินกลับไปกลับมาครับ So you can imagine how many times he has to come back to the previous place, right? It happened many times. He was going to the village. On the way, he met many people. When seeing him, some devotee asked, when he came back and moved again, say, Bhante, are you finding something? Are you looking for something? They asked, but he didn't reply. He just do what he has to do. ครับเวลาที่ท่านพระมหาเถระเนี่ยไปบิณฑบาตก็อาจไปพบคนจำนวนมากแล้วคนบางคนก็อาจจะชวนท่านคุยพอคุยเสร็จท่านก็ลืมกับหรือตกกรรมฐานพลาดกรรมฐานไปท่านก็เดินกลับพอเดินกลับไปหลายๆครั้งเนี่ยก็มีคนถามท่านว่าท่านลืมอะไรหรือเปล่าครับ So it happened many times. Finally, nobody asked him anymore. They come to know he was doing what he has to do, right? ท่านก็จะไม่พูดอะไรท่านก็จะตอบว่าที่ท่านกลับไปก็เพราะว่าท่านมีกิจที่จะต้องทำแล้วพอทำแบบนี้บ่อยๆคนก็จะเริ่มถามแล้วว่าทำไม So you can also imagine the same. On the way back to the monastery, he may have the same landmark, right? Marking the area, the distance. He will do the same. It will take very long time to come back to the monastery. ยกตัวอย่างเช่นในวัดเนี่ยก็ทั้งผู้ปฏิบัติโยคีก็สามารถจะทำได้คือกำหนดจุดจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งและเจริญกรรมฐานถ้าหากว่าขาไปและขากลับทำไม่ได้ก็กลับมาจุดเริ่มต้นใหม่เราก็อาจจะเห็นโยคีที่ปฏิบัติแบบนี้ครับ
So briefly, when we can do kata kapachakata vata like this, this is also Gochara Sampajañña. ทั้งหมดนี้ก็คือการทำกรรมฐานขาไปและกลับแล้วก็สถานที่ที่ควรจะเดินทางไปก็อยู่ในหมวดของโคจรสัมปชัญญะครับ So that means we just focus on the main object anywhere, right? In any posture. We just focused on the main subject every posture. Okay. ท่านก็กล่าวว่าเราจะต้องกำหนดอารมณ์ของกรรมฐานครับในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนครับ So we also have some explanation about coming back or going to Bindapata without mindfulness, right? For example, when we have a lot of doubt about the practice, about the Buddha's quality, Dhamma's quality, Sangha's quality, then also Vinaya rules, our mind is a confusion. We cannot be mindful anymore. Then we may go to Bindapata without mindfulness, without meditation subjects. We may come back without mindfulness. ในการบิณฑบาตเนี่ยก็ควรมีสติแล้วก็มีอารมณ์กรรมฐานทั้งขาไปและขากลับถ้าว่าพลาดก็อาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับ Okay, so now the last one is Asamoha Sampajañña. Asamoha Sampajañña means non-delusion. อีกข้อหนึ่งสัมปชัญญะข้อที่4นี่ก็คืออสัมโมหะสัมปชัญญะนะครับคือความไม่หลงลืมมีปัญญาและคบหาสมาคมที่คนที่มีสติดีครับ So the second two we can combine together. When we are mindful in daily lives, everywhere, just keep knowing one object. This is called Asamoha Sampajañña. Okay? We don't have any negligence. We don't have any confusion. สำหรับข้อ3ข้อ4นะโคจรสัมปชัญญะคือรู้อาณาเขตและวัตถุข้อที่4ก็คืออสัมโมหะคือความไม่หลงลืม2ข้อนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่าจะต้องไม่พลาดไม่หลงลืมครับ Okay, briefly we have 4 types of Sampajañña, right? The first one is Sattaka Sampajañña, the clear comprehension of the purpose or the benefit. The second one, the clear comprehension of suitability in body, we call Sappaya Sampajañña. Another one is Gochara Sampajañña, right? The clear comprehension of the meditation subject or object. The last one is Asamoha Sampajañña, the clear comprehension of non-delusion. ท่านก็ทบทวนนะสัมปชัญญะ4นะก็จะมี1สัทธกะสัทธกะสัมปชัญญะหรือสัทธกะสัทธกะนี่คือพิจารณาประโยชน์หรือเป้าหมายข้อที่2สัปปายะภาษาไทยก็เรียกว่าสบายอันนี้ก็รู้ความเหมาะสมและความพอดีข้อที่3โคจรภาษาไทยก็โคจรก็คือรู้อาณาเขตขอบเขตและวัตถุที่สมควรข้อที่4อสัมโมหะอสัมโมหะก็ไม่มีโมหะก็คือประกอบด้วยความไม่หลงลืมประกอบด้วยปัญญาครับ So actually there are many things to explain about asamoha also. Anyway, when we talk about moha means sometimes we don't know the truth. This is also called moha. Right? Sometimes we have a lot of restlessness, a lot of doubt also come from moha, delusion. When we can overcome all these things, we are called asamoha, no confusion, no delusion. สำหรับคำว่าอสัมโมหะนะครับก็คือไม่ประกอบด้วยโมหะไม่ประกอบด้วยโมหะไม่ประกอบด้วยโมหะก็คือมีปัญญามีปัญญาก็คือปราศจากอวิชชานะครับแล้วก็ไม่หลงลืมประกอบด้วยปัญญาไม่มีอวิชชาครับ Then among the 4, I have already in the very beginning I have already explained 4 things to develop mindfulness, right? Now the first one, Sati Sampajañña. The second one, you may remember, avoiding of a person, right? Who is negligent, unmindful or forgetful, right?
ปัจจัย4นะครับที่จะนำไปสู่สติสัมโพชฌงค์หรือว่าสตินะครับก็จะมีข้อ1สติสัมปชัญญะก็คือมีสติและความเข้าใจหรือมีสติและปัญญาข้อที่2ก็คือการมุทาสตินะครับก็คือการหลีกเลี่ยงคนที่ฟุ้งซ่านสับสนซึ่งง่ายๆก็คือข้อ2นี่จะเหมือนกันแทบจะทุกสัมโพชฌงค์เลยก็คือหลีกเลี่ยงคนที่ไม่มีธรรมะข้อนั้นคือหลีกเลี่ยงคนที่ไม่มีสติข้อที่3อุปธิทัสสตินะคือเกี่ยวข้องกับคนที่มีสติครับ Okay, there are many people, they follow their desire. They are doing what they like. If we associate with that kind of people, we will get lost everything. สำหรับการคบหาบุคคลนะครับก็คือในกรณีที่ไปคบคนบุคคลที่ฟุ้งซ่านสับสนไม่มีสติก็อาจจะสูญเสียทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมครับ So sometimes, they will disturb our meditation. They will say many negative, there are many negativity of meditation. Of course, they are unmindful. If we communicate or associate with that kind of people, we cannot improve anymore. สำหรับบุคคลที่ไม่มีสติด้วยและไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยก็คือคนที่อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ติเตียนการปฏิบัติธรรมหรือว่าสมาธิหรือว่าอาจจะชักชวนไปทางอื่นได้เลยนั่นก็เป็นโทษของการคบหาคนที่ไม่มีสติครับ Then the third one is associating with mindful person, right? ข้อที่3ครับก็คือการเกี่ยวข้องกับคนที่มีสติครับ So we have to know who is really mindful, but not that easy, right? At the time of the Buddha, of course, almost all the bhikkhus are meditating. There are many people we can emulate. So when we associate with mindful people, not only association. Sometimes we are talking with mindful people, but we don't know how to emulate. It's meaningless. We must know how to emulate them, how to follow their footsteps. This is more important. ในสมัยนี้ก็จะต่างจากสมัยพุทธกาลนะครับในสมัยพุทธกาลเนี่ยคนเกือบทั้งหมดเจริญสติแล้วก็เป็นผู้ที่มีเจริญกรรมฐานเพราะฉะนั้นผู้คนก็จะแวดล้อมไปด้วยคนที่มีสติดีก็โอกาสที่จะปฏิบัติธรรมได้ก็จะสูงมีปัญหาเพียงแต่ว่าทำอย่างไรจึงจะเจริญรอยตามผู้ที่มีสติดีได้ครับ Okay, so now I have a very limited time, right? I cannot use all the material in my booklet. Anyway, today I should finish Sati Sampajañña. Okay, now I have to introduce only one story. Actually, I have many other stories here, right? I just say only one story now. There are 15 bhikkhus. They make agreement to meditate together. Also, they also have noble silence. They also keep noble silence. ในสมัยก่อนก็จะมีพระภิกษุ50 รูปครับทำข้อตกลงกันเพื่อจะอบรมเจริญสติครับ So their agreement is they will keep silence until they can attain arhatship. This is very, very strong determination. ตกลงกันว่าก็จะเงียบไม่พูดไม่คุยกันจนกว่าจะได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ Also, maybe they are very strong, right? Then when they need help, they will use body language. เมื่อไม่พูดกันก็ต้องใช้ภาษากายภาษามือ So they share duties. For example, like in the dining hall, the first one who arrived at the dining hall must prepare table, chair, everything. The last one must keep all the things clean in the dining hall. They have that kind of agreement. แต่ว่าทุกคนก็ทำกติกากันว่าถ้าใครมาก่อนก็จะต้องจัดน้ำใช้น้ำฉันแล้วก็ทำความสะอาดโรงฉันส่วนผู้ใดที่มาบิณฑบาตกลับมาคนสุดท้ายรูปสุดท้ายก็จะต้องทำความสะอาดครับ Okay, this is only one example. There are many other agreements. They share duties in order that they may not need to talk a lot, right? ความจริงก็มีข้อตกลงกันในทุกๆเรื่องเช่นในห้องน้ำอะไรต่ออะไรทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะได้ไม่ต้องพูดคุยกันครับ Then when they go for Bindapata, they keep water inside their mouth.
เวลาบิณฑบาตท่านก็จะเก็บน้ำหรืออมน้ำไว้ในปากจะได้ไม่ต้องพูดครับ So if we keep water inside our mouth, we cannot speak anymore, right? เพราะเวลามีน้ำอยู่ในปากก็จะพูดไม่ได้ There will be some exception. Sometimes the devotee may ask some Dhamma question, then they spit out and they will answer. บางครั้งก็จะมีข้อยกเว้นเช่นมีผู้ที่มีฆราวาสหรือว่าผู้อื่นถามหาปัญหาธรรมะท่านก็จะบ้วนน้ำออกมาแล้วพูด Sometimes they may ask, Bhante, which day is Ubosata day? They want to come to the monastery, right? They may ask, which day is Ubosata day? When they ask this kind of question, they will spit out, they will answer. บางครั้งโยมก็อาจจะถามว่าวันใดเป็นวันเข้าพรรษาหรืออะไรหรือว่าวันอุโบสถท่านก็จะบ้วนปากแล้วก็พูดครับ So when they left the village, so in the gate of the village, they will spit out their water, they will go back their monastery normally. ท่านก็ทำอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดคุยกันแต่ว่าสภาพภายในวัดก็อยู่อย่างดีครับ So anyway, the main thing is all of them are mindful. They could practice very well. They are harmonious. Right? Okay? ในกรณีนี้จะเห็นได้ว่าพระภิกษุทั้ง50รูปทุกรูปเป็นผู้มีสติแล้วก็มีธรรมะสามัคคีกันครับ So you can also imagine no argument, right? No debate. Then they can practice well. As they expect it, they can attain arhatship. หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ทั้ง50รูปครับ So that means when we have good companions or good associates or good friends, then we can practice better. They will be supporting cause of our practice. เพราะฉะนั้นการคบคนดีหรือว่าคนที่มีสติก็มีความสำคัญมากถ้าว่ามีเพื่อนดีก็แทบจะเป็นทุกอย่างของพรหมจรรย์ครับ Then we may have one thing about the last one, the tatimodata, right? Inclination to mindfulness. ครับหลังจากนั้นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะนำไปสู่สติสัมปชัญญะก็คือตถาธิมุตตะตถานิมุตตะนี่ก็คือความโน้มน้อมไปสู่สติสัมปชัญญะก็คือผู้นั้นจะต้องมีความเต็มใจใส่ใจแล้วก็โยนิโสมนสิการคือพิจารณาธรรมะต่างๆเพื่อให้เกิดสติสัมปชัญญะครับ So we can also say another way, we must be willing to be mindful. This is also called tatimodata. We must be interested in mindfulness. This is also called tatimodata. If we are not interested in mindfulness, we cannot improve. ตถาธิมุตตะถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าแพชชั่นเลยนะก็คือผู้นั้นเนี่ยจะต้องมีความทุ่มเทโน้มน้อมไปเต็มใจใส่ใจที่จะมีสติสัมปชัญญะเมื่อเต็มใจแล้วก็จะพัฒนาสติสัมปชัญญะได้ครับ Okay, time is very limited, right? I cannot explain all the stories. Anyway, I think that's enough for you, right? So mindfulness is always needed. You may have to remember the Pali words, Apamadena Sampadeta. Last night I have already talked about it. Right? สำหรับข้อสรุปสำหรับวันนี้ก็คือสติเป็นที่ต้องการในที่ทั้งเป็นที่ต้องการในที่ทั้งปวงนะฮะดังที่มีพระพุทธพจน์ว่าอัปปมาเดทะสัมปาเดทะนะครับ So now last night I talked about 3, right? I have to add one more. This is anikita chandata in Pali. That means willingness or desire. You must have good desire. You must have a willingness to improve. This is also called appamada. If we are unwilling, we cannot improve anymore. Right? So when you are meditating, you must do it willingly. You must have a strong desire to improve. But it doesn't mean you must be greedy. Okay? สำหรับในหัวข้อนี้ก็คือตถาธิมุตตะนะครับแล้วก็ตรงกับคำว่าอธิขิตะใช่ไหม Anikita chanda. อนิขิตะฉันทตาฉันทตาก็ฉันทาครับก็คือมีความต้องการ
มีความยินดีและมีความใส่ใจอย่างยิ่งที่จะทำให้เกิดความเจริญขึ้นในสติสัมปชัญญะครับ Okay, so may you all be able to practice Sati Sampajañña, clear comprehension and mindfulness. That as a result of the practice, may you all be able to realize the final cessation and no suffering. ต่อไปก็เป็นช่วงคำถามนะคะที่พระอาจารย์ได้เทศไปมีคำถามบ้างไหมคะ Have any question? Dear Sajjada, I would like to know that you said about the Miccha Sati, but the last that I study, Sati is a Sopana Cetasik. Why do you think that there is action like a Miccha Sati? Okay. So actually when we talk about Miccha Sati, it's not Sopana Cetasika anymore. It is Sanya, the perception that associates with akusala citta. Okay, so Samasati is Sopana Cetasika, Miccha Sati is Sanya that associates with akusala citta. Okay? มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าเมื่อเรากล่าวถึงมิจฉาสติถ้าโดยทางพระพิธรรมนั้นสติก็ถือว่าเป็นโสภณเจตสิกโสภณโสพลแปลว่าดีโสภณเจตสิกเนี่ยก็เกิดกับจิตที่เป็นกุศลแล้วก็กิริยาจิตของพระอรหันต์แล้วทำไมถึงมีมิจฉาสติท่านก็กล่าวว่ามิจฉาสติในที่นี้ก็ตรงกับองค์ธรรมที่เกิดพร้อมกับจิตหรือเจตสิกที่ชื่อว่าสัญญาในที่นี้ก็หมายถึงความจำได้หมายรู้นะครับแต่เป็นความจำได้หมายรู้ชนิดที่เกิดกับอกุศลเพราะสัญญานี้เกิดกับกุศลก็ได้อกุศลก็ได้ครับโอเคมีคำถามตรงนี้ค่ะน้องมดด้านหลังก่อนนะคะเชิญค่ะ Namaskar Bhante. I would like to ask if I can summarize my understanding. When you say about sati, can we say that it's the familiar? We're getting familiar with the good. Can we say that so that when we're familiar with the good, our citta, our mind is much more stable and firm. Can I say that? Okay, sure. Once we can say when we have sati, the mind will be strong to know the object, right? Yes. We can understand, okay? So can I say that it's getting familiar until it becomes really strong? Sure. Thank you very much. Okay. คุณเชงช่วยแปลเป็นภาษาไทยหน่อยนะคือฉันถามทางพระอาจารย์ว่าคือจะเอาความเข้าใจของตัวเองว่าสติคืออะไรก็คือความคุ้นเคยในความดีทั้งหลายจนจิตมั่นคงตลอดในความอารมณ์ดีนั้นตลอดเลยใช่ไหมถูกต้องไหมคือสติท่านบอกใช่ขอบคุณนะครับมีคำถามที่คุณทิพย์ค่ะข้างหน้าค่ะข้างหน้าคุณทิพย์ยกมือนิดนึงค่ะ Namaskar Bhante. I'm not sure this is the Sati Sampajañña or not. During I do sitting meditation maybe 5 days ago. At that time, the light show, and my mind floating and moving through that light. On the way, another mind come up. Another mind leave mind and go back to the breathing. Is this one the Sampajañña or not? The last one, the last mind. Okay. In this case, we're going to say Sampajañña, right? You have 2 different objects. Right? The first one is the light. Yes. The light is the mind, right? Yes. So in this case, we're going to say Sampajañña. Both of them are not meditation subject. Okay? Or we can say like a reminding. We're going to say Sampajañña. Right? Sampajañña means before you do something, consideration, thinking, pondering upon. That kind of thing can be considered as a Sampajañña. There's only supporting cause of meditation. When we are meditating, we must keep knowing the object. This is called Sampajañña. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามนี้ท่านผู้ปฏิบัติถามบอกว่าท่านได้นั่งทำสมาธิแล้วก็เห็นแสง
หลังจากนั้นเนี่ยจิตใจก็เลยลอยไปลอยมา แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถกำหนดใหม่ก็กลับมากำหนดที่ลมหายใจได้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะหรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่าอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นสติสัมปชัญญะเพราะว่าในเหตุการณ์นี้ยังมีอารมณ์2อารมณ์ก็คืออันหนึ่งก็คือแสงอีกอันก็คือเรื่องจิตใจถ้าหากว่าเป็นเรื่องของสมาธิก็จะเป็นการตามอารมณ์เดียวหรือมีอารมณ์ของสมาธิเป็นหนึ่งเดียวสำหรับสติสัมปชัญญะเนี่ยมีลักษณะเฉพาะก็คือว่าต้องคิดก่อนทำนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นสติสัมปชัญญะในเรื่องสมาธิก็ควรจะเป็น one object หรือว่ามีอารมณ์เดียวครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ What I said, I have two questions. The first one is Sampajañña considered as vipassana wisdom? The first one. Okay, Sampajañña can be anything, vipassana or samatha. Okay? For example, when you are doing anapanasati, this is your meditation subject. You have to carry that object everywhere you go. This is Sampajañña, right? Okay, in the sense of vipassana, it will be a little bit messy. Okay, anyway, I will answer. Okay, translate first. อ๋อครับมีท่านผู้ถามบอกว่าสัมปชัญญะกับวิปัสสนาเนี่ยเหมือนกันหรือไม่นะท่านก็กล่าวว่าในถ้าหากว่าเป็นสมาธิอานาปานสติเนี่ยก็คือกำหนดลมหายใจอุปมาเหมือนกับผู้ที่จะต้องแบกลมหายใจไปทุกที่ในทุกอิริยาบถและทำอะไรก็ต้องตามลมหายใจครับ Okay, actually I skip many things about asamoha sampajañña because this one is very heavy for new learners. Okay, now I have to say the one unfortunately. Anyway, if you have learned something about bodily intimation in Pitamata Sangha, then you may know what is that. For example, when we are going to move, okay, then walking meditation in Vipassana, when elements predominant, mind produces materialities where force your body to move forwards. This is called body intimation. ขออนุญาตแปลนะครับในทางวิปัสสนาเนี่ยสมมุติว่าการเดินเนี่ยก็ต้องพิจารณาไปได้จนถึงกระทั่งว่ามีจิตแล้วก็จิตนั้นเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เกิดวายโยธาตุก็เป็นปัจจัยทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวจะต้องพิจารณาแยกออกไปครับ Okay, now if I say a little bit more in detail, so you may lift your leg, you may move forward, you may lower down, you may press on the ground. Right? Every single moment, there's a one element. Okay? ในการเจริญวิปัสสนานั้นถ้าว่ามีการเคลื่อนไหวของขาเนี่ยก็จะต้องแยกเป็นแต่ละตอนย่อยๆเลยเพราะว่าขาขณะที่จะยกอะไรเนี่ยก็จะมีจิตเป็นปัจจัยให้เกิดวายโยธาก็จะเคลื่อนไปทีละช่วงไปนะครับ Then I have explained some, maybe I don't know which day. This body is made of small particles. All the particles will arise and perish very rapidly. Maybe less than maybe nanoseconds. It will arise and perish. สำหรับในร่างกายเนี่ยก็จะต้องพิจารณาไปในรูปต่างๆซึ่งก็จะมีการเกิดดับเร็วมากๆครับ So we can understand many different materialities arising and apparition. When you lift your legs, many material will arise and perish. When you move, many material will arise and perish. When you lower down, many materiality will rise and perish. When you press, many material will rise and perish. When you can know all this process, this is called walking as a walking. Okay?
ขออนุญาตแปลนะครับอย่างเช่นว่าคำรู้ว่าคำว่าเดินก็รู้ว่าเดินเดินก็รู้ว่าเดินนอกจากจะต้องรู้จิตที่เป็นปัจจัยแก่วายโยธาแล้วเนี่ยรูปที่ขณะเดินเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันก็คือจะมีการเกิดดับพอเกิดรูปเนี่ยเกิดขึ้นที่หนึ่งแล้ววายโยธาเป็นปัจจัยให้เกิดรูปใหม่เกิดอีกที่หนึ่งแล้วเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดไปอย่างรวดเร็วนะทั้งหมดเนี่ยก็ถือจะเป็นเดินก็รู้ว่าเดินครับ So you may have learned going as a going in Satipatthana Sutta, right? It's not that easy. It's not for beginners. Okay? ขออนุญาตแปลครับก็คือว่าคำว่าเดินก็รู้ว่าเดินเนี่ยฟังดูเหมือนว่าง่ายแต่ว่าพอพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเห็นการเกิดดับของรูปแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนแล้วก็การที่จิตเป็นปัจจัยแก่วายโยธาแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนครับ Okay? Yeah, yes, Seda. Then comes the second question. Seda has preached about the 4 different kinds of Sampajañña. The third one is Gochara Sampajañña, and the third one is Asamohajañña. So does Gochara Sampajañña include 40 objects of samatha and 4 foundation of mindfulness, or only include the 40 objects of samatha? Actually, it can cover all types of meditations, samatha or vipassana. It depends on your conditions. For example, when you are practicing anapanasati, it will be anapanasati. When you are practicing 4 elements, it will be 4 elements. When you are discerning direct materialities, ubhata rupa, at the time, the object will be ubhata rupas. It depends on what you are practicing. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับท่านก็มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าสัมปชัญญะ4คือสัทธกัสสัปปายะโคจระและอสัมโมหะเนี่ยเป็นไปเฉพาะสมถะหรือว่าวิปัสสนาคำตอบก็คือว่าเป็นไปในทั้งหมดเลยของทั้งสมถะและวิปัสสนาไม่ว่าจะทำอะไรก็จะต้องมีสติสัมปชัญญะแบบนี้ครับ So it means that there's no difference between the third and the fourth one, right? Actually, there's something different, but I cannot explain very much in detail, right? It will be a very heavy topic for the listeners. Okay? ครับมีผู้ถามบอกว่าสัมปชัญญะข้อ3ข้อ4นะครับข้อ3โคจระหรือว่าโคจรก็คือการรู้อาณาเขตที่จะไปมาและวัตถุข้อที่4คืออสัมโมหะก็คือการไม่หลงลืมประกอบด้วยปัญญาแล้วก็คบคนที่มีสติดี2อันนี้เหมือนกันหรือไม่ท่านก็บอกว่าได้แสดงมามากแล้วแล้วก็พร้อมด้วยเหตุตัวอย่างแล้วครับ Okay? And the next one? ครับพระอาจารย์มีคำถามอันเต Venerable Sayadaw, when meditator can see the group of kalapa in the body, and can we say that that person is 100% that person can destroy the Sakaya Ditti? Sakaya Ditti. Actually, only seeing the kalapa is not destroying any of Sakaya Ditti. You know, kalapa is, for example, like this one is made up of kalapas, right? We can see kalapas, but we have to know the materialities in the kalapas. The particle is actually concept. The materiality, the nature of other materialities in that kalapa is called rupa. That's why when we can see the materialities in the kalapas, we can break down the competitiveness, then we can also clarify, we can also destroy Sakaya Ditti. ขออนุญาตแปลนะครับก็คือผู้เดือดถามบอกว่าถ้าว่าในการที่เห็นกลาปะเนี่ยสามารถที่จะทำลายสักยะทิฏฐิได้หรือไม่คำตอบก็คือยังไม่ได้ครับยังจะต้องพิจารณาต่อไปว่าภายในกลาปะหรือรูปที่เล็กที่สุดเท่าที่จะแบ่งได้นะครับยังต้องแบ่งว่าภายในเนี่ยมีรูปย่อยๆอะไรบ้างแล้วก็เห็นการเกิดดับแล้วองค์ประกอบของรูปภายในอีกครับถึงจะเริ่มทำลายสักยะทิฏฐิได้ครับโอเคมีคำถามเพิ่มนะคะ Bhante, I would like to ask the same similar question, but I was thinking before when
the kalapa that has been dissolved. But after that I realized that there's still a lot of kilesa that's happening in our mind. So I think that is it possible that we have to see the process all the mental process, the mental process of the vitijit. Vitijita. Yeah, vitijita. The process of mind, to see the process until we understand the whole thing, then we can destroy sakayatiti. Is it? Yeah, we can say. So that means that we have to see both the nama and the rupa as the way it is. Sure. Then we can destroy it. If we only just see the Gaya part, it's not enough knowledge to destroy the sakayatiti, right? Okay, we can say like a Ditti Visuddhi, right? Yes. When we talk about Ditti Visuddhi, it covers Nama Rupa Paricheda. Okay? That means discerning mentalities and materialities. So we have to break down all the components of materialities and mentalities. So, can I have one question about Kojala Sampajañña? That in the text, Sayadaw said about going and coming. The first one about 5 arrows. What does this mean? Jeto Khila. Okay, Jeto Khila. See, I don't give the Zamato here, right? Anyway, I have to explain now. I just in the text I write down, right? Okay, Jeto Khila means arrow in the mind, right? Okay, we have doubt about the Buddha's quality or doubt about the Buddha. This is one of the arrow in our mind. Second one, doubt about the qualities of the Dhamma. This is also arrow in our mind. The third one, doubt about the qualities of Sangha, or arrow in our mind. The third one is we call Sikha. Sikha means training. We can also say training rules. When we have a doubt about the Vinaya rules, this is also arrow in our mind. Another one is argument or quarreling or anger, or angry with our Dhamma friends. This is also called Jeto Khila, arrow in our mind. คือในข้อนี้นะครับท่านแสดงว่าในโคจรสัมปชัญญะหรือการเดินโทษของการเดินทางไปและกลับโดยไม่พิจารณาก็จะมีเจโตคีละ5เจโตก็นี่ก็ใจนะคีละนี่แปลว่าตะปูก็ได้ลูกศรก็ได้แปลว่าตะปูตรึงใจมีอยู่ในเจโตคีละสูตรนะก็คือมีความสงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจไม่เชื่อใจไม่เลื่อมใสในธรรมะ5ก็คือในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณสิกขานี่ก็คำสอนแล้วพระวินัยแล้วก็โกรธเคืองไม่พอใจในเพื่อนพรหมจรรย์ครับขอบคุณครับ Okay. Vietnamese version. Dạ thưa, cho con hỏi là hồi nãy lúc trong cái bài giảng ngài có nói là khi mà mình nhớ về những cái hành động tốt ở trong quá khứ thì nó gọi là chánh niệm, nhưng mà trong thực tế thì nhiều khi mình nhớ về những cái việc tốt nhưng mà nó vẫn sinh ngã mạn mà. The question is, we have the Samasati in when we remember the good thing in the past, we doing charity and so on. So if we think about good thing in the past, maybe our mana will arise. How is it? Okay. Okay, there will be many different conditions, right? Mana, of course, if you are proud of your ability, or your charity, your morality, right? This is called mana. In this case, agosala. We cannot say samasati at the time. Okay? The way you recall it is wrong. Okay? Any other thing? Translation. ขออนุญาตแปลนะครับท่านถามมาว่ามานะเป็นอกุศลหรือไม่ก็มานะก็ความถือตัวว่าเราดีกว่าเท่ากันหรือต่ำกว่าก็เป็นอกุศลครับ Okay. Okay, I think no more question. Okay, now we will share the merit, right? So we share merit. Okay. Etta vata ja amehi Sambadam bunya sambadam Sabbe deva numodantu
Sabbe Bhutanumodhantu Sabbe Sattanumodhantu Sabba Sampati Siddhya Idam me Nyatinam Hotu Sukhita Hondu Nyatayo Idam me Nyatinam Hotu Sukhita Hondu Nyatayo Idam me Nyatinam Hotu Sukhita Hondu Nyatayo Idam me Punyam Asavakhaya Waham Hotu Idam me Punyam Nibbanasa Bhattyo Hotu Mama Punya Bhagam Sabba Sattanam Bhajemi De Sabbe Me Samam Punya Bhagam Labantu Sadhu Sadhu Sadhu. We pay respect to the Buddha. Arahang Samma Samputto Bhagava Putthaṃ Bhagavantaṃ Abhivādēmi กราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบ